Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Semoga sihat selalu dan dalam jagaan Allah. Semoga ada sinar bahagia buat kita hari ini, esok dan selamanya. Dalam video itu, kami akan menerangkan mengenai sebuah pentafsiran yang terkait dengan solat. Dekat situ, kami menggunakan sebuah kitab, yakni kitab Ibnu Katsir, untuk menterjemahkan surah Hud ayat 114 dan surah An-Ankabut ayat 45. Kami akan masuk pada surah yang pertama, yaitu surah Hud ayat 114. Kami masuk pentafsiran surah Yasin. Sama-sama kita dengar bacaan dalam surah Hud ayat 114. أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Kalimat maksud daripada kalimat dan dirikanlah sembahyang wahai Muhammad engkau dan umat pada dua bahagian siang, yaitu pagi dan petang. Maksud tu, ada setengah ulama madah bahawa maksud tu bererti subuh dan maghrib. Ada juga yang madah subuh dan asar. Dan ada juga yang madah subuh di awal waktu, di awal hari, dan zuhur serta asar setelahnya. Dalam riwayat Ibnu Mubarak, dari Ibnu Mubarak Ibnu Fudalah, madah bahawa yang diartikan dalam firman Allah pada waktu yang berhampiran dengannya dari waktu malam, ia adalah solat maghrib dan isyak. Kedak ni sabda Rasulullah SAW yang berbunyi keduanya berada di bahagian permulaan malam hari, yaitu solat maghrib dan isyak. Dari semua pendapat Yatik, dapat kita tangga bahawa solat 5 waktu masuk ke dalam firman Allah tersebut. Ada kemungkinan ayat itu diturunkan sebelum difardukannya sembahyang 5 waktu pada malam Isra. Ada beberapa ulama seperti Imam Ahmad, Imam Muslim, Imam Tirmizi, Imam Nasa'i, dan Ibnu Jarir telah meriwayatkan dengan lafaz melalui bermacam jalur dari Sama Ibnu Harb nya madah. Nya pernah dengar Ibrahim Ibnu Yazid bercerita dari Al-Qamah Ibnu Aswad dari Ibnu Mas'ud yang bercerita bahawa dia seorang lelaki, bahawa ada seorang lelaki datang bertemu dengan Rasulullah lalu bertanya, "Wahai Rasulullah, sungguhnya aku telah bertemu seorang perempuan di dalam sebuah kebun, lalu aku mengolah segala macam dengannya, tapi aku sampai menyetubuhi perempuannya. Aku hanya mencium dan memeluknya sahaja. Selain dari ia ada. Jadi hukumlah aku menurut apa yang engkau suka." Rasulullah SAW menjawab walau sepatah kata pun. Untuk lelaki yang sampaikan, lelaki yang pergi macam ia aja. Lalu Umar madah, sesungguhnya Allah memaafkan dia sekiranya lelaki Yatik nutup perbuatan dirinya sendiri, yaitu menceritakan hal Yatik kepada Rasulullah ataupun orang-orang yang berada di sia. Lalu pandangan Rasulullah SAW ikut kepergian lelaki ya, lalu beliau bersabda, "Tunggahlah lelaki ya dan suruhnya bertemu dengan aku." Lalu Sida Umar unggah lelaki ya, dan Rasulullah terus membacakan firman Allah yang berbunyi,
dan dirikan sembahyang, wahai Muhammad, engkau dan umat, pada 2 bahagian siang, pagi dan petang, dan pada waktu-waktu yang berhampiran dengannya, dari waktu malam. Sesungguhnya, amal-amal kebajikan, terutama salat, itu menghapus kejahatan, dan perintah-perintah Allah yang demikian adalah menjadi peringatan bagi orang-orang yang mahu beringat. Surah Hud 114. Lalu, menurut riwayat yang lain, Umar madah, wahai Rasulullah, apakah hal itu khusus untuk lelaki ya tadi, atau untuk semua orang? Lalu baginda menjawab, ayat itu bukan untuknya seorang, bahkan untuk semua orang. Kita dengarkan bacaan surah Al-Ankabut ayat 45. أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Pada kalimat yang bermaksud, bacalah serta ikutlah, wahai Muhammad, akan apa yang diwahyukan kepadamu dari Al-Quran, dan dirikanlah sembahyang dengan tekun. Sesungguhnya sembahyang itu mencegah dari perbuatan yang keji dan mungkar. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kita, Rasulnya, dan semua kaum beriman untuk membaca Al-Quran dan mengerjakan sembahyang. Tilawah adalah membaca, memahami, mengamalkan isi, lalu menyampaikan ajaran Al-Quran kepada seluruh manusia. Dan sesungguhnya sembahyang terbagi kepada 2 hal, yaitu melakukan dengan penuh tekun serta menjauhkan diri dari malah perkara-perkara yang keji dan mungkar. Artinya, hal itu dapat dijadikan pegangan diri dari kebiasaan malah benda-benda atau malah kedua hal tersebut, dan menolong malah hal yang boleh menghindarkannya. Mun sembahyang yang dipolah seseorang yang mengajaknya atau ngembaknya untuk malah perkara yang bagus dan meninggalkan perkara yang si bagus, maka nya makin jauh dari Allah. Ibnu Abbas ada madah, siapa yang sembahyangnya si ngikut untuk malah sesuatu kebaikan dan melarang malah perkara yang baik, yang si bagus atau kemungkaran, sesungguhnya orang macam itu akan semakin jauh dari Allah. Kepada Abdullah bin Mas'ud pernah ditanya, macam ni dengan seseorang yang selalu memanjangkan sembahyangnya. Lalu Ibnu Mas'ud menjawab, sungguh sembahyangnya ya si ngembak manfaat kecuali bagi orang yang mentaati Allah. Kemudian dalam pengertian yang seterusnya, dan sesungguhnya mengingati Allah adalah lebih besar faedahnya dan kesannya, dan ingatlah Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Mengingat Allah adalah perbuatan yang lebih agung dan besar, serta Allah Maha mengetahui segala ucapan dan tindakan kita. Abu Al-Aliyah pernah madah, dalam setiap sembahyang yang dilakukan nya perlu terwujud 3 hal. Mun si ada 3 hal tersebut, sembahyangnya si berarti apa-apa. 3 hal yaitu adalah 1. Ikhlas dengan Allah.
keikhlasan yang akan mendorong kita atau membawa kita untuk mengerjakan perkara yang baik. Yang kedua, takut dengan Allah, di mana ketakutan kita dengan Allah akan mencegah kita malah perkara yang sebagus. Yang ketiga, zikrullah, mengingati Allah. Dengan zikrullah mengingati Allah, dan ini membaca ayat-ayat Al-Quran adalah hal yang menggerakkan kita untuk amal makruf nahi mungkar.